Principios de la taxonomía de suelos. Es vergonzoso no poder ponerse de acuerdo sobre qué es el suelo. En esto, los pedólogos no están solos. Los biólogos no pueden ponerse de acuerdo sobre una definición de vida y los filósofos sobre filosofía. Hans Henry, The Soil Resource, Origin and Behavior. A lo largo de nuestra vida, clasificamos las cosas para darle sentido a nuestro mundo. Desde pequeños, nos enseñan a llevar un control y un orden. Nos clasificamos por sexo, por edad, por raza, por tamaño, por nacionalidad, etc. Tratemos de imaginar un mundo sin clasificaciones, sin ningún tipo de orden. Todo sería un caos y en el ámbito de la edafología sería demasiado devastador, pues resultaría extremadamente complejo y tedioso identificar un suelo, lo que ahora resulta extremadamente sencillo por los diferentes sistemas de clasificación que permiten visualizar una agrupación con un rango de propiedades similares para conocer el tipo de suelo de manera más eficiente. Y en este video aprenderemos algunos conceptos del suelo y su forma de clasificación que tienen como cuerpo natural. El estudio de los suelos comenzó en la década de 1870, cuando el científico ruso Vasily Dokuchaev y sus colaboradores tuvieron por primera vez la idea de que los suelos existen como cuerpos naturales en el medio. Los científicos del suelo ruso pronto desarrollaron un sistema para clasificar los cuerpos naturales del suelo, por lo que el concepto de cuerpo natural de los suelos reconoce la existencia de entidades individuales, cada una de las cuales llamamos suelo. Es necesario caracterizar a un individuo suelo en términos de una unidad imaginaria tridimensional llamada pedón, pues esta es la unidad de muestreo más pequeña que muestra la gama completa de propiedades y características de un suelo en particular. El pedón sirve como la unidad fundamental de clasificación del suelo. Sin embargo, una unidad de suelo en un paisaje generalmente consiste en un grupo de pedones muy similares. El grupo de pedones similares o polipedón es de tamaño suficiente para ser reconocido como un componente del paisaje denominado suelo individual. Se dice que todos los individuos suelo en el mundo que tienen en común un conjunto de propiedades de perfil de suelo y horizontes que caen dentro de un rango particular pertenecen a la misma serie de suelos. Entonces, una serie de suelos es una clase de suelos. Agrupaciones de individuos del suelo. Los cuerpos de suelo generalmente son muy grandes y diversos, por lo que pueden tener diferente grado de evolución y uso. Un suelo es caracterizado por una unidad de muestreo tridimensional que representa un área determinada, denominada pedón. Un paisaje está compuesto de muchos pedones similares, por lo tanto, a este grupo se le conoce como polipedones. Tal y como se observa en la imagen, en las zonas de transición o límites entre cuerpos de suelo pueden notarse algunas diferencias en el horizonte de los pedones, debido a la variabilidad espacial de los suelos. De esta manera, en el extremo más general se encuentra el suelo, donde interactúan un conjunto de todos estos cuerpos naturales que permiten distinguir en conjunto las aguas profundas, las rocas sólidas, los diversos usos que le brindan al suelo y demás. Etnopedología. ¿Cómo la población local clasifica sus suelos? Es bien sabido que durante miles de años la mayoría de las sociedades eran principalmente agrícolas. Por ensayo y error, la gente aprendió qué suelos eran los más adecuados para los distintos cultivos y cuáles respondían mejor a los distintos tipos de manejo. A medida que los agricultores transmitían sus observaciones y tradiciones de una generación a otra, resumían sus conocimientos sobre los suelos mediante el desarrollo de sistemas únicos de clasificación de suelos. El estudio interdisciplinario de Etnopedia ha documentado muchos sistemas de clasificación indígena que clasifican los suelos utilizando el color, textura, consistencia, humedad, materia orgánica, topografía del suelo, así como otras propiedades de este.
La mayoría de estas propiedades son observables en el horizonte superficial, la parte del suelo con la que los agricultores entran en contacto diariamente. Aunque las clasificaciones locales difieren de la mayoría de los esquemas de clasificación científica, ambos enfoques pueden complementarse. Clasificación científica de los suelos. A lo largo de la historia, se han creado dos clasificaciones científicas de los suelos, la Base de Referencia Mundial para los Suelos y la Taxonomía de Suelos. La clasificación científica de los suelos comenzó a finales de 1800 a partir del trabajo de Dokuchav en Rusia. Posteriormente, los científicos que trabajaban a través de la Organización de las Naciones Unidas para la Agricultura y la Alimentación desarrollaron el primer sistema de clasificación de 3 niveles, la Base de Referencia Mundial para los Suelos. En el primer nivel, el más alto, los suelos del mundo se clasifican en 32 grupos de referencia de suelos que se diferencian principalmente por el proceso pedogenético o material parental responsable de la creación de las propiedades del suelo que caracterizan el grupo en concreto. En el segundo nivel, se utiliza una amplia lista de calificadores de prefijos que hace a los grupos más específicos. Por último, en el nivel más bajo y de manera más detallada, se encuentra otra lista de calificadores de sufijos que indican propiedades y características específicas del suelo. Años más tarde, en 1951, el personal de estudios de suelos del USDA inició una larga colaboración con científicos del suelo de muchos países con el fin de diseñar un sistema de clasificación lo suficientemente completo como para abordar todos los suelos del mundo y no solo los de Estados Unidos. Publicado por primera vez en 1975, el sistema resultante fue la Taxonomía de Suelos. La taxonomía del suelo proporciona una agrupación jerárquica de las masas del suelo natural. El sistema se basa en propiedades del suelo que pueden observarse o medirse objetivamente, más que en supuestos mecanismos de formación del suelo. Para fomentar la aceptación internacional, la taxonomía del suelo no se basa en ningún idioma nacional. En su lugar, el sistema utiliza una nomenclatura única que connota las principales características de los suelos en cuestión. Los criterios para la taxonomía del suelo involucran la mayoría de las propiedades químicas, físicas y biológicas, como el color, textura, materia orgánica, óxidos de arcilla, hierro y aluminio, pH, etc. Si bien muchas de las propiedades utilizadas se pueden observar en el campo, otras requieren mediciones precisas en muestras tomadas en un laboratorio sofisticado. Diagnóstico de horizontes subsuperficiales. Muchos horizontes de diagnóstico se utilizan para caracterizar diferentes tipos de suelos. En la taxonomía de suelos, cada horizonte de diagnóstico aporta una característica que ayuda a colocar a un suelo en su clase adecuada en un sistema. A continuación, discutiremos brevemente algunos de los horizontes de diagnóstico subsuperficial más comúnmente encontrados. El primer horizonte a revisar es el horizonte argílico. Este horizonte posee una acumulación subsuperficial de arcillas de silicato que se han movido hacia abajo desde los horizontes superiores o que se han formado en su lugar, exactamente como se muestra en la imagen. Como se puede observar, las arcillas a menudo se encuentran como revestimientos en las paredes de los poros y las superficies de las agrupaciones estructurales. Los recubrimientos suelen aparecer como superficies brillantes o como puentes de arcilla entre los granos de arena, denominadas argillants o pieles de arcilla, que básicamente son concentraciones de arcilla traslocadas desde horizontes superiores. Por otro lado, podemos encontrar un horizonte que también tiene acumulaciones de arcillas de silicato con pieles de arcilla, pero en este caso las arcillas se acompañan de más del 15% del sodio intercambiable en el complejo coloidal y también de unidades estructurales del suelo columnares o prismáticas, por lo cual dicho horizonte se denomina nátrico y este se puede encontrar principalmente en áreas áridas y semiáridas. En la siguiente imagen podemos visualizar un horizonte que recibe el nombre de cándico.
Este horizonte se caracteriza por tener una acumulación de óxidos de hierro y aluminio, así como arcillas de silicato de baja actividad, por ejemplo la caolonita, aunque las pieles de arcilla no necesitan ser evidentes. Las arcillas son de baja actividad, como lo demuestra su baja capacidad de retención de cationes, 616 centimoles por kilogramos de arcilla, y por lo general el epipedión que cubre un horizonte cándico ha perdido comúnmente gran parte de su contenido de arcilla. A continuación se muestra un horizonte óxico. Este es un horizonte subsuperficial altamente erosionado, que es muy alto en óxidos de hierro y aluminio y en arcillas de silicato de baja actividad, por ejemplo la caolonita. La capacidad de retención de cationes es de 616 centimoles por kilogramos de arcilla. El horizonte tiene al menos 30 centímetros de espesor y tiene un 610% de minerales resistentes a la intemperie en la fracción fina. Generalmente es físicamente estable, desmenuzable y no muy pegajoso, a pesar de su alto contenido de arcilla. Se encuentra principalmente en regiones tropicales y subtropicales húmedas. El siguiente tipo de horizontes que revisaremos es el spodic. Este es un horizonte ilegial que se caracteriza por la acumulación de materia orgánica coloidal y óxido de aluminio con o sin óxido de hierro. Se encuentra comúnmente en suelos forestales altamente lixiviados de climas fríos y húmedos, típicamente en materiales parentales de textura arenosa. De igual forma, el horizonte sómbrico es un horizonte ilegial de color oscuro debido a la alta acumulación de materia orgánica, aunque este, a diferencia del horizonte spodic, tiene un bajo grado de saturación de la base y se encuentra principalmente en suelos fríos y húmedos de las altas mesetas y montañas en las regiones tropicales y subtropicales. En contraste, el horizonte álbico es un horizonte diluvial de color claro que es bajo en arcilla y óxidos de hierro y aluminio, debido a que estos materiales se han movido en gran medida hacia abajo desde un horizonte superior. Varios horizontes tienen acumulaciones de productos químicos similares a la sal, que se han lixiviado desde los horizontes superiores en el perfil. Un ejemplo de esto son los horizontes cálcicos, que contienen una acumulación de carbonatos, principalmente carbonatos de calcio, que a menudo aparecen como nódulos blancos en forma de tiza. De manera similar, los horizontes rósicos tienen una acumulación de yeso y los horizontes sálicos tienen una acumulación de sales solubles, donde se encuentran principalmente en suelos de regiones áridas y semiáridas. A veces, en algunos horizontes de diagnóstico del subsuelo, los materiales están cementados o densamente empaquetados, lo que resulta en capas relativamente impermeables que son llamadas sartenes. Y estos pueden resistir el movimiento del agua y la penetración de las raíces de las plantas. Tales sartenes restringen el crecimiento de las plantas y pueden fomentar la escorrentía del agua y la erosión, porque el agua de lluvia no puede moverse fácilmente hacia abajo a través del suelo. Regímenes de humedad del suelo. Un SMR, por sus siglas en inglés, se refiere a la presencia o ausencia de condiciones saturadas de agua disponible para las plantas durante periodos específicos del año, en lo que se denomina la sección de control del suelo. En este apartado veremos algunas clases de regímenes de humedad para caracterizar los suelos. Acuícola. El suelo está saturado de agua y prácticamente libre de oxígeno gaseoso durante periodos de tiempo suficientes para que se produzca una evidencia de una mala aireación. Húdico. La humedad del suelo es lo suficientemente alta durante todo el año para satisfacer las necesidades de las plantas. Este régimen es común para suelos en regiones climáticas húmedas y caracteriza alrededor de un tercio de la superficie terrestre mundial. Hústico. La humedad del suelo es intermedia entre los regímenes húdico y arídico. Generalmente los inviernos son relativamente secos, pero la temporada de crecimiento se caracteriza por cierta humedad disponible para las plantas entre periodos significativos de sequía. Arídico. El suelo está seco durante al menos la mitad de la temporada de crecimiento y húmedo durante menos de 90 días consecutivos. Este régimen es característico de las regiones áridas. El término tórrido se usa para indicar la misma condición de humedad en ciertos suelos que son calientes y secos en verano, aunque pueden no ser calurosos en invierno. Gérico. Se encuentra en climas típicos del Mediterráneo, con inviernos frescos y húmedos y veranos cálidos y secos.
Al igual que el régimen ústico, se caracteriza por tener largos periodos de sequía en verano. Categorías y nomenclatura de la taxonomía del suelo. Hay 6 categorías jerárquicas de clasificación en la taxonomía del suelo, que empiezan por orden, que es la categoría más alta y amplia, suborden, gran grupo, subgrupo, familia y serie, que es la categoría más específica. Las categorías inferiores encajan dentro de las categorías superiores, por lo tanto, cada orden tiene varios subórdenes, cada subgrupo tiene varios grandes grupos y así consecutivamente. El sistema de nomenclatura tiene una construcción lógica y transmite una gran cantidad de información sobre la naturaleza de los suelos nombrados. Los nombres de las unidades de clasificación, en la gran mayoría, se derivan del griego o el latín. Cada parte de un nombre del suelo transmite un concepto de carácter o génesis del suelo. El nombre describe automáticamente el tipo general del suelo que se clasifica. Por ejemplo, los suelos del orden aridosoles son suelos característicamente secos en regiones áridas. Los suelos del orden insectisoles son suelos con solo los inicios del desarrollo del perfil. Por lo tanto, los nombres de los órdenes son combinaciones de 1. Elementos formativos, que generalmente definen las características de los suelos, y 2. La terminación soles. Los nombres de los subórdenes identifican automáticamente el orden del que forman parte. Por ejemplo, los suelos del suborden aquols son los suelos más húmedos del orden molisoles. Asimismo, el nombre del gran grupo identifica el suborden y el orden del que forman parte. Continuando con la nomenclatura de taxonomía de suelos, hablaremos de lo siguiente. Los apellidos en general identifican subconjuntos del subgrupo que son similares en textura, composición mineral y temperatura media del suelo a una profundidad de 50 centímetros. Las series de suelos generalmente reciben el nombre de una característica geográfica cerca de donde fueron reconocidas por primera vez. En el caso del levantamiento detallado de suelos en el campo, las series de suelos a veces se diferencian sobre la base de la textura de la superficie del suelo, el grado de erosión, la pendiente u otras características. Con esta breve explicación de la nomenclatura de la taxonomía del suelo, ahora consideraremos la naturaleza general de los suelos en los 12 órdenes. Órdenes del suelo. Cada uno de los suelos del mundo se asigna a uno de los 12 órdenes, en gran parte sobre la base de las propiedades del suelo, que reflejan un curso importante de desarrollo, con un énfasis considerable en la presencia o ausencia de horizontes de diagnóstico importantes. Muchos suelos que se desarrollaron bajo vegetación de pastizales tienen la misma secuencia general de horizontes y se caracterizan por un epipedón mólico, un horizonte superficial espeso y oscuro, con alto contenido de cationes no ácidos. Los nombres y las principales características de cada orden de suelo se muestran en la siguiente tabla. A partir de las características del perfil del suelo, los científicos del suelo pueden determinar el grado relativo de desarrollo del suelo en los diferentes órdenes, como se muestra en esta imagen. Los suelos, esencialmente sin capas de perfil, tienen el menor desarrollo, mientras que los suelos profundamente meteorizados de los trópicos húmedos muestran el mayor desarrollo del suelo. El efecto del clima y de la vegetación sobre los tipos de suelos que se desarrollan también se indica en la imagen. La mayoría de los órdenes de suelo se encuentran en regiones climáticas que pueden describirse por regímenes de humedad y temperatura. La imagen ilustra algunas de las relaciones entre los órdenes de suelo con respecto a estos factores climáticos. Solo los órdenes gelisoles y aridisoles se definen directamente en relación con el clima. La imagen nos indica que los órdenes con suelos más meteorizados tienden a asociarse con los climas más cálidos y húmedos. En conclusión, en este video aprendimos algunos conceptos individuales del suelo, así como cuándo y dónde comenzó el estudio del suelo como un cuerpo natural existente en la naturaleza. Gracias a este estudio se comenzó con la idea de una clasificación de los suelos, que fue el tema central de este video explicativo. Aprendimos la importancia de la clasificación, no solo como algo simple, sino como algo importante, ya que sin esta palabra no tendríamos un orden el cual seguir para determinar un suelo. Gracias a la clasificación,
podemos agrupar distintas características como la clasificación de horizonte del suelo y subsuelo, clasificación de suelos, categoría y nomenclatura taxonómica, órdenes, desarrollo, agrupaciones, regímenes de humedad y temperatura del suelo. Hay demasiadas clasificaciones que se pueden hacer sobre el suelo, lo cual nos da información muy detallada y exacta de cualquier suelo existente en el planeta Tierra. Con esta información podemos continuar nuestro estudio del suelo como lo hemos venido haciendo a lo largo del curso de edafología.